Ipalamente ithi zonke izinto zihamba ngendlela kwaye iqhuyile yaligangatho ukulungiselela iseshoni yayo yokuqala eza kuhlala kusasa ngomso eCape Town International Convention Centre. We have made a very strong case factually that he has been expelled, and that expulsion has not been challenged yet. There is no court that is currently considering that expulsion. Inkundla ephakamileyo eNtshona Koloni isichithile isicelo esingxamisekileyo esifakwe ngumsunguli we-MK Party ogxothiweyo uJabulani Khumalo sokuba abuyiselwe kuluhlu lwamagama amalungu epalamente MK Party. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolumi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Aqityiwe amalungiselelo okwamkela urhulumente wesixhenxe epalamente eKapa. Unobhala wepalamente umnumzana Xolile George uthe thaca iinkcukacha ngokuphathelene nendlela ezaqhutywa ngayo le seshoni yokuqala epalamente nalapho kuzobe kufungiswa khona amalungu epalamente amatsha ze emva koko konyulwe isithethi sepalamente ukanti lo msitho uza kubanjelwa eCape Town Convention Centre ngomso. Unobhala wepalamente uXolile George uxelele onondaba namhlanje ukuba ipalamente yoMzantsi Afrika ikulungele ukwamkela urhulumente wesixhenxe emva kweziphumo zolonyulo lukazwelonke. On the first sitting of tomorrow, the first sitting of the National Assembly, that will commence with the swearing in of all designated members in attendance. So the first order of proceedings will be swearing in of members, and that swearing in will be presided by the Chief Justice of the Republic. Following the swearing in ceremony, the Chief Justice will also preside over the election of the Speaker of the National Assembly. Once elected, the newly appointed Speaker will take over the proceedings and preside over the election of the Deputy Speaker. These elections are crucial for the proper constitution of the National Assembly, as they ensure that the leadership structure is in place to guide the House functions and related duties of the day. Amalungu epalamente azokuhlala okokuqala ngqa ngomso kwaye aza kufungiswa yintloko yejaji kweli uJaji Raymond Zondo. Parliament of the Republic of South Africa stands ready to usher in the 7th administration to make sure that it navigates the birthing of the new administration that would lead Parliament of South Africa. Ukuzakuthi ngoku akukabikho tshintsho ngokuphathelene namalungu ombutho iMK ngokuba inxalenye yeseshoni yokufungiswa kwamalungu amatsha. The cancellation of logistics, was it done or not done by Parliament in regards to members of MK Party? Indeed, Parliament communicated on the 7th of May to members where we received correspondence from the party that says we are not attending the event for reasons that they have advanced. And Parliament responded to acknowledge that communication and likewise indicated that as per your advice that you are not attending, Parliament will accordingly prevent incurrence of wasteful and fruitless expenditure. Kulindeleke ukuba ithatha iintsuku ezimbini inkqubo yokufungiswa kwalamalungu amatsha epalamente kwaye kuchithwe imali engange-58 million kule nkqubo yepalamente. Sichithiwe inkundla ephakamileyo eNtshona Koloni isicelo esingxamisekileyo esifakwe ngumsunguli we-MK Party ogxothiweyo uJabulani Khumalo. Ijaji ithe akukho nto ingxamisekileyo ngesicelo sikaKhumalo sokubuyiselwa kwakhe kuluhlu lwamagama amalungu epalamente MK Party. Isicelo sikaKhumalo silandela ukukhatywa kwesicelo sakhe izolo inkundla yonyulo sokubuyiselwa njengenkokheli ye-MK Party. Bekushiyana ukondla komama phakathi kwegqwetha lomsunguli we-MK Party ogxothiweyo uJabulani Khumalo kwanegqwetha le-MK Party nomnumzana Jacob Zuma. Ezincanga zomthetho beziphikisana ngesicelo esingxamisekileyo sikaKhumalo sokunyanzelisa ukubuyiselwa kuluhlu lwamagama amalungu e-MK epalamente. At the face of it, merited or not,
is there a prima facie right? And I suggest there is, because he was on the list and was removed from the list. He's entitled to be in Parliament and he was removed from that list at the face of it. What is of moment is also item 19, Schedule 1A of the Electoral Act. Because what it provides for is when you can supplement a party list. And it says if you're going to do that within the first 12 months of the declaration of the list, that change must happen at the end of the list. Ngelixa igqwetha le-MK Party nomnumzana Jacob Zuma advocate Thabani Masuku ethe siyincitha xesha isicelo sikaKhumalo njengoko engenabo nobulungu obupheleleyo be-MK Party. No membership of the party, no right to be in the National Assembly. It's a simple theory that escaped Mr. Khumalo when he brought this application. So we'd ask for the application to be dismissed with costs on a punitive scale. Inkundla isikhabile sisicelo ngelithi akukho nto ingxamisekileyo ngaso. We have made a very strong case factually that he has been expelled, and that expulsion has not been challenged yet. There is no court that is currently considering that expulsion. Section 47(3)(c) of the Constitution is very clear that you have to be a member of a political party because it is the political party that nominates you to be a member of the National Assembly. Oku kuthetha ukuba ukaKhumalo akazukuba inxalenye yokuhlala kwentlanganiso yokuqala yePalamente yolawulo lwesixhenxe yorhulumente wentando yesininzi ngomso. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema uthi khange zikwazi ukuzala amathokazi ingxoxo phakathi kweqela le-EFF ne-ANC ngokuphathelene norhulumente wobumbano. Malema uthi abagungqi kwisigqibo sabo sokungafuni ukuba inxalenye yorhulumente wobumbano oquka iqela le-DA kwakunye ne-Freedom Front Plus. Le nkokheli ye-EFF ithi ifakene umlomo nomongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ukuba usomlomo okanye usekela somlomo wePalamente aphume kwiqela le-EFF kwaye usalindele isigqibo sakuthatyathwa kwintlanganiso ekhethekileyo yesigqebe esiphezulu se-ANC neqhubayo sithetha nje. We report to South Africa that we do not have any concrete agreement with the ANC, which has said it will come back to us after the 2 official meetings we held with them. We are, however, aware that the ANC is finalizing an agreement to work with the DA, the Freedom Front Plus and other reactionary political parties. As we said before, the EFF will not participate in a government that includes right-wing and reactionary political parties. Abafundi kwiziko mfundo e-KSD kwikhampasi eseNgcobo eMpuma Koloni batyhola ngelithi sele kuqenqeleke iinyanga ezintandathu bengayifumani inkxaso kwingxowa-mali ejongene nezemfundo e-NSFAS. Abafundi kungoku nje bagxothiwe ngabanikazi mashishini okuhlalisa abafundi nabahlawulwa yile ngxowa-mali. Kwelinye icala i-NSFAS ithi zifikile kuba iingxelo zokuphelelwa kwabafundi zindawo zokuhlala, ngoko ke seliqalile ukwenza intlawulo. Tsikinoyiya uyanaba. Aba bafundi babonakala belele phakathi kumagumbi ezikomfundo eliphakamileyo kwikhampasi eseNgcobo kuba benikwe uphumaphele ngabanikazi mashishini ahlalisa abafundi kuba uNSFAS bemtyhola ngokungabahlawuli. Yiyo loo nto abafundi besithi balahlwe kwesinomhlwa nguNSFAS ze babhenela ekulaleni esikolweni baphiwa nento esiwa phantsi kwempumlo ngusodolophu weDr AB Xuma. Ulala esikolweni sisibe kubuhlungu kakhulu because ibizeza days bekubanda gqithi ngazo and ke ngoku asinaholo ibiyi-classroom so bekugcwele besigcolise i-classroom and i-privacy besingenayo because ekuseni kwaye kwanyanzeleka sosula ubuso bethu nje kwi-toilet sinks then sibuyele eziklasini so kwakubuhlungu nje kunjalo. And ke ngokusuka kwethu apha siye sadecide into yoba abanye bethu aba basakwaziyo ubhatala irents bathathe basifake ezindaweni zabo so siyashera ngoku. Inkokheli yasekuhlaleni apha kuManzana ithi imeko yaba bantwana akungoku inje. Imeko yabantwana imbi kudala ke siyazi loo nto ayonto eqala ngoku okanye ayonto eqala kule veki kupheleyo. I think kwakulo nyaka kupheleyo kwakulo nyaka kwabangakhange bayibone imali. Loo nto ke iyazichaphazela ingxaki zokufunda kwabo because abanye ayingobalapha, most yabantwana balapha ayingobalapha basuka ngaphandle kwiidolophu ezahlukeneyo koMqanduli, kooXhorha njalo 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 njalo.
Kwelinye icala i-NSFAS ithi sifikile ezindlebeni zayo isimbonono sabafundi sokuba banikwe uphumaphele ngenxa yokungahlawuli irenti, ngoko ke uqalisile ukwenza intlawulo. We were getting calls from almost every institution across the country where students were facing eviction, and we made the payments in order to make sure that that doesn't happen. We are still making a call to accommodation providers who may still have not submitted the information to submit, and make sure that we are able to process those. NSFAS isandiqonda mntu uzobabhatala umasitandi bethu because 6 months ngoku kudala siyithetha lento, and I know and I think ngefanele bayayazi into yoba ikhona icampus because ezinye le ngxaki besinayo ekuqaleni konyaka but zaresolve ii-issues ezinye icampus sithi sodwa abo. So I don't think bazasibhatala, and instead of sisibathethe nathi akho nto abayithethileyo nathi, qha we were told into yoba imali yehlile kulo nyaka but irenti zona ziyanyuka, bayayazi loo nto. Abafundi ke babethe ngenqindi phantsi ngelithi bazawuthi gqolo befaka uxinzelelo kwi-NSFAS ukuze kuphumelele iphupha labo lokuqoshelisa izifundo zabo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya Engcobo. Ingxelo yezempilo kwihlabathi neyakhutshwa ngo-2019 yaveza ukuba ngabantu abangaphaya kwe-13,000 abathabatha ubomi babo kweli lizwe loMzantsi Afrika, kwaye i-10,861 yabo ngabantu abangamadoda. Ezinye iingxelo zithi ixesha elininzi abanye abantu baye bathabathe ubomi babo ngenxa yokuba phantsi koxinzelelo lwengqondo. Kanti namhlanje sihleli nogqirha wengqondo Anele Siswana njengoko lenyanga kaJuni kuqatshelwa impilo yamadoda yengqondo, i-Men's Mental Health Awareness Month ngelasemzini. Anele, camakho. Sibulele ngexesha lakho. Yintoni uxinzelelo lwengqondo, yaye umntu uzazi njani ba uphantsi koxinzelelo lwengqondo kanye abantu kanye umntu asondelene naye? Ungakho sicacisela? Sisilisa, okokuqala ndiyathanda ukugxininisa kule nto ebantwini ndithi nangona sisebenza ngengqondo singogqirha okanye mhlawumbi ke kweli candelo lethu labantu abasebenza abazi-psychologist abangogqirha bengqondo kuthiwa i-psychiatrist, ikakhulu thina sizi-psychologist sizingcali ezijongana noxinzelelo lengqondo, ngakumbi indlela umuntu aziva ngayo, saluleke ngendlela yokuthetha lana sithi yi-therapy, whereas umuntu ongugqirha yena kakhulu ugqirha wengqondo i-psychiatrist ulololeko lakho ukunyanga kwakhe kakhulu kunento yokwenza kakhulu ne-medication, iipilisi nezinye indlela abazisebenzisayo. Kodwa thina sizi-psychologists siqinisa kakhulu ekuthini sincedisane nabantu ekumelaneni nengxaki abadilishana nazo mihla ngemihla. So uxinzelelo lengqondo olu lenzeka ngokuthi umntu ingaba mhlawumbi khona into ebeke yenzeka, utshintsho ebomini bakhe, mhlawumbi umuntu usolekelwe ngumntu, uluza umsebenzi, nenye ezinye izinto mhlawumbi eziyimingenelela ekuthi engakwazi umuntu ekugqibeleni akwazi ukumelana nayo. Iba uxinzelelo lengqondo ke xa umuntu eseleke engazokwazi ukuqhubekeka nobomi bakhe ngendlela ubomi bakhe ekumele baqhubekele ngayo, mhlawumbi esikolweni, emsebenzini, kwi-relationships zakhe, umuntu abonisa uba akasakwazi ukumelana nazo. Impawu ke iye iba mhlawumbi umuntu uyasokola ukulala, mhlawumbi kusokola ukulala, avuke selelele, acinge kakhulu. Uxinzelelo olulenza umuntu azibone elila kakhulu, eseklinyembe, sometimes ungakho nto yenzekileyo. Ufumanisa into kokuba ubomi balo mntu kuhleli nje bunengcinga zoba unqwenela uba angazibulala ngoba akasakwazi ukumelana noluxinzelelo olumenza uba umuntu atheke amandla, angakwazi ukubona ubomi njengendlela abanye abantu ababona ngayo. Anele, siyabona zininzi iziganeko zokuxhatshazwa nokubulawa kwabantu basetyhini apha eMzantsi Afrika. Ingaba mhlambi uxinzelelo lwengqondo ngokwasemadodeni kunento nokwenza nezi ziganeko? Mhlambi ezinye izinto singazijonga mhlambi nendlela umuntu akhule ngayo, nalanto neza zinto sizibiza nge-childhood traumas. Ingaba mhlambi zayamene? Luninzi uphando lwenziwayo ngendlela ke sithi sizama uku-understand ngayo uba ingaba yintoni imingenelela okanye izinto ezenza abantu, engakumbi abantu aba-abusayo abanye abantu. Isenokwenzeka ke uba lo mntu uxhaphaza umuntu ongumama okanye umntwana, ingabe mhlawumbi naye wayegeqeleke into enjalo, so akakwazi ukubona enye indlela ngendlela ebekubeba umuntu ongazange abe nolo xinzelelo lunjalo ayibona ngayo.
okwesibini ukuba noxinzelelo lengqondo kunake nokwenza mhlambi abanye abantu baba nezinto esithi xa singesithi genetic predispositions mhlambi kwezinye ifamily khona iswekela khona kwi-families ufumana into kokuba uxinzelelo lengqondo lifana ne-anxiety nezinye mhlambi izigulo esithi sizibone eziye zibe noxinzelelo ebantwini bethe basifumana mhlambi kwindlela umuntu asuka ngayo but i-relationship ke phakathi kwe-gender based violence ne-mental health ingabe ikhona but kunzima sometimes ukuzama uku-explain oba oluxinzelelo limqhuba njani umuntu ongutata okanye umuntu ongubhuti end up mhlawumbi exhaphaza abanye abantu but zininzi izinto esizijonge eziye zibe yimingenelela eyenza ukuthi abantu bazibone be-abuse abanye abantu okanye mhlawumbi nendlela esithi sibaluleke ngazo sizama ukukhangela uba kwenzeke ntoni ebomini lo muntu ukuze akwazi ekugqibeleni uba ancedakala. Xa ujongile siluluntu okanye abemi boMzantsi Afrika ingaba mhlambi simindawuni ekukhuthazeni abantu abangamadoda uba bazinakekele impilo zabo? Mninzi kakhulu umsebenzi owenziwayo ingakumbi ngabantu abafana nami abaqeqeshe njenge-psychologist ingakumbi ezifocusa kakhulu zigxininise kulaa nto esithi primary prevention ekukhuthaza nasekufundiseni abantu ngezigulo zengqondo uphando esilwenzayo khona izinto enzenzayo kuthiwa zii-campaigns into ezifana no-Dove Men Plus Care ezizi-awareness campaigns ezizama ukuncedisana nabantu abangamadoda usiya kolisi khona phana ezinye i-rugby players ezizama ukukhuthaza abanye abantu emhlobo wenene sinentetho esinayo ngemivulo so zininzi norhulumente uyazama ekutheni kube khona ingxoxo nendibano nembizo zamadoda ezizama ukukhuthaza amadoda akwazi ukuthetha noba sikwazi ukuncedisa amadoda kwento kuthiwa indoda ayikhali siyabona ngokuba ayisekho loo nto leyo ngoba ukungakhali kwamanye amadoda kwenza ingqumbo ukungakhali kwamanye amadoda kwenza uxinzelelo lengqondo so kubalulekile uba sibakhuthaza abantu ekuzameni ukuthi bakwazi ukuthetha norhulumente unazo psychologists kwi-clinics nasezibhedlele ukuzama ukukhawulelana nolu xinzelelo labantu abangamadoda abafumana bezibona bekulo. Anile lena ke into siyayazi sonke into bana ngaba abantu abangotata okanye amadoda awadibani nento edibene nogqirha awafuni uya kwagqirha injalo so ingaba mhlambi lukhona oluncedo mhlambi abanothi balufumane ngokwesintu siyayazi udla ngoshumayela okanye uyibethelele into ye-African psychology ungakusicacisele mhlambi? Ewe noko kukhona utshintsho and ke akufani ke xa useRhawutini okanye eKapa kwezi ndawo ezinkulu indlela amadoda azibona ngayo izinto ayifani napha umzekelo eNgqamakhwe naseNquthu nakwezi ezilalini because ke kunendlela ethile abantu abangotata nabantu abangamadoda ababona ngayo so kubantu abafana nathi ke abakwaziyo ukuba kumacala amabini abantu abafana abangamagqirha nabantu abafundileyo abaqeqeshwe kwelicala lesingesi noko ndinabo abantu abazayo kuba benethemba loba bazokwazi uviwa bazokwazi uku-understandeka but kunzima ukuxilonga nokunyanga izigulo zengqondo sizama ukusebenzisa kakhulu icala lesintu ngoba siyazama nophando ukwenza umzekelo uphando endilwenzayo ngoku kwisifundo zami zobugqirha kuba ndifundele uba ndizama uku-understand uba abantu bakuthi bayi-understanda njani lento sithi mental health kwaye amagqirha angaba luncedo njani ekubeni umzekelo umuntu xa ndingowaseMount asikho isibhedlele soluleko lengqondo eMount Frere saziyo kodwa umuntu wokuqala xa umuntu ethe waphazamiseka ebona izinto esiva izinto okanye umuntu engaphilanga kakuhle engqondweni usiwe egqirheni so oluphando lizama ukulenza luphando elizama ukuncedisana nendlela ukuthi singakwazi ukuphuhlisa amagqirha akwazi uba nezixhobo abazokwazi ukuthi bancedisane ngazo nabantu xa kukhona ingxaki ezithile but siyazama ukukhuthaza abantu abangotata ukuthi nangona bengakwazi okanye bengasithembanga ncam ukuba singakwazi ukusonda ingxaki zabo kodwa siyazama ukuthi zibe khona ezinye indlela zokuthetha nokuthethisana namadoda njengoba ngitshilo kumhlobo wenene uba siyanceda abantu abangotata bakwazi ukuthetha ngaphandle ukuthi bangazihlali bafele embelekweni.
Mandibulele kuwe mamqwathi ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele kaloku kweli lam bethuna iqola lemozulu mna ke ndikuthabile makhaphela uMamthembu namhlanje nangomso nantsi imozulu siyayivula ke mbukele ekhaya kokuphalwa kokubanzi iziganeko zemozulu zamva ndinokoloko beliletha zakulilanga kuyatshisa phantse wonke umbindi apha eSouth Africa phaya indawo ezifana phaa koDiana nothi kasibanda phaya ekuseni ngala 7 degrees iyaguquka la mozulu lihlabe kamnandi ilanga phaya ngala 20 degrees kusabanda kodwa kwindawo ezifana phaa koFixburg ekuseni ngo4 degrees bahambe kamnandi nosuku lwabo futhi mbukeli beliqoshelisa ngo20 degrees amaqondo wakho phansi naphezulu sivula kaloku phaya eMpuma Koloni koAlvani kaLadokwe Komani phaa kuyabanda ekuseni ngala 4 kodwa ke mbukeli bahambe nemini yabo futhi litshintshe livela ilanga ngo17 nansi bethini imozulu phaya ephondo lase-Free State ngomso phaya koVelkom futhi kumbindi weliphondo kwebubanda phaa nenkwankca nomoya wasekuseni futhi ngesasihlanu ihambe kamandi lokho lamini futhi nelanga lisavakala futhi ngamashumi nje ananye nansi bethini imozulu phaya ephondo laseTshona Koloni ngomso indawo eziselumeka phaya kaloku koFredendal abikho lamafu qabaqaba nje ngo11 degrees ekuseni ihambe imini futhi izole phaya ku27 zebenje bona phaya ephondo lase-Northern Cape ngomso indawo ezikwimpuma yalo mmandla phaya kaloku selijuluba kuyabanda eDR ekuseni futhi ngo7 degrees beyivala imini phaa koSutherland neziphaluka ngala 20 degrees ongabikwahlaba bejeje phaya ephondo lase-Northwest ngomso indawo ezikumazantsi weliphondo Moruleve umzekelo phaya ekuseni futhi sesesithandathu webutshisa futhi kufundeka kamandi phaa ngorhatya ngamashumi nje mbukeli wam azakhatshwe sisine nathi kaloku imozulu apho sikhoyo eGauteng bethuna indawo ezithathu phakathi kwephondo phaya Pretoria eTshwane ku8 degrees phaya ekuseni bayayisonga imini kamandi kucwengile futhi ku21 degrees kanti bona phaya ephondo laseLimpopo bona baphila ngoluhlobo phaa ngomso futhi kwimpuma yalo mmandla Phalaborwa umzekelo ngo12 degrees phaya ekuseni abikho lamafu qabaqaba nje nenkwankca yomoya ka24 degrees xa sisehla njalo sijonga phaya ephondo laseMpumalanga ngomso futhi kuyabanda kakhulu umbukele phaya kakhulu koMiddelburg ngo3 degrees akhona futhi amafu phaya ebusuku futhi lasekuseni phaya ngala 19 degrees xa besonga imini xa sivala siqoshe sibuze kaloku umbukele phaya futhi KwaZulu Natal kophongola phaa bevuke ekuseni ngo10 degrees bayayisoka kamandi futhi imini yabo ngelanga zaseNewcastle kuyabanda ekuseni ngo4 itsho ke into apha kwabo mna ndodwa bethula ndithanda zezi xesha linjani elemyole kamnandi mawethu